Chianga echirabu. Kwane ngochaka neye enchafu. Nkwane ngochi separate. Igo tomaeti gosibia ange. Kora bwango takondigereri. Bwango. Kora bwango. Tiakondigereri kora bwango. Nateba bwango. Chianga chigosibukera ore inse. Bwango mbori na Ano onya kong'ita amarango ekunane marango sibinde bono ng'aki emechando ki eye. Eyio teraraba. Sigiki eyio bwango. Eh, karatigera ng'a. Eh, nki ekogokora? Eh? Eke ninki? Eke. Chianga ngosibi sabina okonya kong'ita korwa maega. Ng'o ng'o ogotebia osibi chianga? Riria gwantebia nsibi, oyo iga ombwata riria ong'itire inse aye ong'ite naende ochakire onya kong'ita buna ngosibi chianga iga. Nyanchoka, Kingosibi, karatiga antebi. ango. Inche nagotebia osibi chianga. Eh? Otindete? Inche nagotebia osibi chianga. Eh? Inki ogo- inki okoera omwana egasi okomosumbua igo? Ango sinakomotebia ase chianga. Inche namotebia. Eh? Alafu naende igo nko igo kwamotebia ang'ite. Yaani riria nasiba amarwa make iga amarwa aye ngokwana iga akwaigwa ng'a bono ng'e gochanda omwana onde? Eh? Ango gaki gose naye gwateba naende inche buna ngosigete ngo. Nomaete buna osumbuete? Naende Eh? ango naki ngosumbuete. Igo tomaeti buna osumbuete taibo? Yaya. Nyanchoka. Ango. Eh? Minyoka rente keboko. Ango eki na. Nchuka aa. Gaki ango gose naye gwateba gaki asibe chianga. Ngokorangeria twase koingererania naye. Eh? Nchuka oche. Eh? Ango gaki naye gwateba asibe chianga inche nkarara. Igo bono ogontebia ng'a inche nateba naende nakanire tari inche nateba. Eh? Anko namenyire nachi korigia mpaka eng'ori tomosoe. Gaki ango gaki Nchuka aa. Anko yao ning'o? Naye. Inche? Eh? Nyanchoka. Anko esite yang'itire ambeka nse iga aria omotu omotunyuete ng'a obandegete antomere inse iga iga. Ogoaka ogotuomera inse. Oborimo ango. Sabina kira kiri. Ntomonyoreti ango okong'ita iga ngosibi chianga okong'ita ki ngosibi chiga ero nte ng'a teraraba. Nchuga, nchu, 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 nchu bwango, nchu bwango. Ng'e ebichara ebi. Ng'e ebicha, nkora iga, kora iga. Nataka kora iga. Ango mwake neki. Kora iga. Kora iga. Ebichara beka amo. Kora iga. Beka amo buna nkakogotebia. Eh? Beka amo buna nkakogotebia. Bono tingogotebia ebinto naye gwataka gokora buna otagete. Noigwete? Eh? Kora ebichara iga. Kora ebichara igo. Kora kora ebichara iga. Eh? Ntaete ombarere abasacha mbarenge obwate ekenyoro eke. Beka ebiara iga, bara. Omotang'ani ning'o? Eh? Onde taiyo? Kobiro. Onde ning'o? Kobiro, kobiro omotang'ani. Otati gokana? Oyo okabere, kora kora ebichara iga. Oyo okabere ning'o? Kwana. Kwana bwango, kwana bwango. Oyo okabere ning'o? Kwana. Onde taiyo ango. Onde ning'o? Mm. Osibe. Eh? Tenena, beka- Osibe. Attention iga. Mwana omoriri. Mosibe. Mosibe. Eh? Naki oigwete? Oche gonsumbua iga, nomanyete buna nasekereirwe ebinyoro ebi. Eh? Egasi nogoonchokana na ewaisi. Eh? Mosibe anko. Eh? Eh? Ogoonchokana na ewaisi. Eh? Tobugi nobugi. Naki oigwete? Naki oigwete? Naki oigwete? Nkarakora kogosiba. Ndetere ekerogo. Naende akora amo. Ndetere ekerogo. Bwango bwango. Chaka. Number one ning'o? Number one ning'o? Eh? Eh? Chianga tokuna. Chianga tokuna. Mosibi. Ng'ereria amache ayio. Eh? Arabere igaa. Number one ning'o? Kobiro taibo. Kobiro omonto riochi richara. Nario, nario otara nario. Taibo? Eh? Kera omomura gwatarire nere ekenyoro ekakorenta eribuga ntogochandeka iga. Eh? Kobiro, kobiro, kobiro namba one, taibo? Ang'o noyo Namba echaga two, eche namba two togosiberia. mbarenga, mbarenga omaete nkonye kobara. Kobiro. Ehe. Namba two. Nomomura gete oria barenge nere ebituma ime. Tikakonyegera, Chibando tikakonyegera, ime. naki nagosibera, tikakonyegera, attention igo. Oyo kabe, baria b'ebituma ime norori? Ng'o orenge? Ng'o orenge? Momaeti rieta, Eh? tiga ngakwane. Ng'aki okirete buna omorogi iga? Ngokoboria riswari kwandigereria igo? Eh? Tiga kondigereria igo. Bara bwango! Bara bwango! Kwagere na amache. Nka amache ande, bwango bwango. Bono rieke. Tiga gokuna, tiga gokuna. Tingokuna nende. Tiga gokuna. Inche ning'o? Anko. Ngokoboria riswari gwakira? Nki ogotengera, nki ogotengera, nki ogotengera? Kira kiri. Namba oyo okabere norori? Eh? Ori bw'ebituma ime ng'o orenge? Ngokobori gwakira, Ning'o orenge? Eh? Kobiro, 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 kobiro kwanza, kobiro chigusa. Eh? Oyo okabere. Kora bwango. Chabumba. Chabumba. Chabumba nori bw'ebituma ime. Eh? Yaya oyo yaya. Oyo oyo noyo bwarari. Oyo oyo kende nkeiyo. Kende nkeiyo. Eh? Kende nkeiyo ninki? Oyo nde noyo nde mosoti. Mosoti. Mosoti agaisia kakamoina. Eh? Yani paka mosoti. Paka mosoti. Anko. Eh? Ora nonya ebiara biane. Ng'akere esabu, ng'akere esabu, Ora ng'akere. ora bakomoa chibesa ora buna agokora ebiara biane. Cha, cha, cha. Kane richamba asimanyete narirorio. Orabe oko- otosambe na petroli. Eh? Agoyaka Esabu chirangi kieke. chirangi chiemera. Kirakiri. Ng'akere esabu. Eh, kobiro elibu. Isato. Isato twate. Inye. Inye. Oyo nomoisia osumbuire bobe. Oy- Oyo onde ng'aki kwamoroka? Ng'aki kwamoroka? Chabumba. Chabumba. Chabumba nkarenga. Aya oyo yaya. Eh? Iga akong'ainire. Oyo yaya ki? Nkarenga mwaberire nere. Eh? Eh? Kwana kwana bwango. Twanya kubera nere. Mwanya kobera nere. Otong'ainire. Oyo rika mia tano. Rika mia tano. Eh, Anko tiga agacha emeri kande buna karora bore kwakoroka. nere. Mosoti. Mosoti nkarenga. Timoigo. Limo. Obe. Mosoti, mosoti rika elfu moja mia tano. Ng'akere sawa bwango. Moja mia tano. Oyo kana ning'o? Oyo kana ning'o? Onde tayo naki? Onde tayo. Onde tayo ng'aki? Ebiara mbire ngobwate. Ikomi. Bara abanto okabaika ikomi. Bora kora bwango. Kora bwango. Kora bwango. Kora bwango. Oyo kana ning'o? Oyo kana ning'o? Eh? Taiyo. Taiyo ning'o? Eh? Taiyo ning'o? Oyo ning'o? Taiyo nkarenga. Ndoche. Kwana bwango, kwana bwango. Kwana bwango ning'o? Eh? Eh? Aye nkwarosia endagera? Eh? Ndagera. Eh. Gwakwana bwango. Amandasi aro. Amandasi aro. Neno ndetere gocha. Oyo okare ning'o? Tiga kondigereria buna omorogi. Hmm? Naki baba? Naretire amo. Neye oketigarete? Mm, nonya amandasi biango gokorekana iga autete monuka. Ebichiko rende nebiaki kwarenta bibere? Tori komoe? Eh, egechiko karabwate kerokio. Kwana bwango, kwana bwango. Oh. Oye koragera. Eh? Eh? Namba inye ning'o? Onde tayo. Lasima mbaro mbakoetani mpaka baike ikomi. Bakwane bonsi. Onde tayo ango. Bakwane bwango. Abo bande bang'angete. Eh? Bagakwanga. Igo nche omoriri okong'aina taibo? Nche okong'aina. Eh? Kwana bwango. Barenga. Hmm? Rusia magoka. Hmm? Entoro yakorire. Hmm? Eh? Eh. Tiga oboriri. Hmm? Ngitagogokera. Eh? Hmm? Yaya asusubaire buna akanyoni. Eh? Oyo nomwana omoriri. Tiga kondigera ninkoragera. Orandutere ebibiriri. Eh? Otagete nku? Eh? Nkombatigerere taibo? Eh? Eh? Bono nkorera ore. Bimariga bi Baba ng'a ohetie endagera eye. Anko ninche. Hmm? Inche. No. Omorimo ninche narositarie. Chiacha ogokwana. Karatiga ng'o? Nakworogetie? Okarosia entango. Kirango. Entango omwenga onche gose na- na- narosia endagera buna Iga eye. egasi yao omochie oyo nokonya korosia endagera na koitora chindagera, taibo? Ng'o ogotebetie orosetie omochere? Eh? Yaya, anko gose nendagera nare Ng'o ogotebetie orosie endagera? Eh? Ogokaranga mpaka amagena y'engoko, engoko etakeire korarera. Eh? Eh? Ritai rigena rira, ng'ogotebi okarangerie, nomanyete ekio negechuchu? Eh? Engoko engima. Eh? Etuoni Eh? kwanza. Eh? Tiga go- genderera kobara, aba bagokanete mbarabi, ng'okwang'ete, hmm? Nyanchoka, eh? Ango. Okoenda omorentere risakara na ekaramu. Arike. Rika amagoso onsi pi aria maete na aria ntamaeti. Sawa sawa? Eh? Ebono. Eh? Itaberi bwango. Ebonango. Eh? Eh? Ebonango. Okoriga amagoso aria maete na aria Tamaete. Ye bono. Onsi pi. Oh? Oh? Gesaku ekebe. Inche tagenda baba. Inche tagenda. Nkore boigo. Kene kegosibwa. Twende ango. Nare otorungu igo. Gaki mama, gaki mama, gaki mama, gaki. Gaki mama okagenda ogantiga, gaki mama, gaki mama. Nkotari nkongera gaki togende na bono gaki gaki nkieke gaki mama ogantiga gaki. Nkotari nkwancha togende naye mama. Gaki mama.